Bonjour, bonjour à tous, je suis Liliane。大家好，我是 Liliane。今天呢，Liliane 继续给大家讲解 Grammaire en dialogue A1 初级法语对话的第22个。那今天的这个对话的标题呢是 fin de soirée。fin 呢这边是表示结束、结尾的意思。的 soirée 呢表示晚会或者聚会的意思，这边就是晚会结束的时候，或者是晚会最后的这个部分哈。Fin de soirée. Vous partez déjà? Oui, demain je prends l'avion. Je pars à Johannesburg pour mon travail. Je dois être à 7 heures à l'aéroport. Et toi, tu pars aussi, Solène? Non, je ne peux pas. Je n'ai pas de vacances. Et tu reviens quand? Dans 10 jours. Ah bon, ce n'est pas très long. Non. En tout cas, merci beaucoup pour cette soirée. La prochaine fois, vous venez chez nous, promis? Tu remercies aussi Cédric de notre part. D'accord. Rentrez bien et bon voyage. 接下来我们一起学习这个对话的内容。这个对话呢是发生在 Flore、Thomas、Solène 这三个人之间。那这个 Thomas 和这个 Solène 到这个 Flore 这个人家里面做客了，然后就聚会了。在这个聚会结束的时候呢，发生了一个对话哈。Flore 就说了 Vous partez déjà? Vous 你们。partir 动词原形呢是 partir 有离开、出发的意思，那也是我们今天要学习的这个动词的动词变位和它的运用啊。déjà 就是已经的意思啦。Vous partez déjà 你们已经要离开了吗？也就是他们聚会结束了嘛，所以说要离开了。Oui, demain je prends l'avion, je pars à Johannesburg pour mon travail. Oui 这个多嘛就说是的。demain 明天呢 je prends l'avion。prend 这个动词原形呢是 prendre，我们之前已经也学过这个动词了，表示乘坐的意思了。l'avion 呢是飞机，也就是说明天我要乘坐飞机啦。Je pars à Johannesburg pour mon travail。这里面有一下，注意一下这个 par 这个动词原形呢是 partir 对应的 re 的动词变位。这里面有介词啊 partir 和就表示出发前往某个城市了。这边呢 Johannesburg 是约翰内斯堡是南非的一个城市哈。pour mon travail，pour 是一个介词，表示为了。mon travail 是我的工作，工作呢是阳性的，所以要用 mon 和 mon travail。Je dois être à 7 heures à l'aéroport. Je dois 这个 dois 我们之前应该也是学过了，这个情态动词 devoir 表示应该，后面用动词原形 être à 7 heures， 也就是说我应该要在7点钟的时候怎么样呢？à l'aéroport 在机场哦，就是我一定要在7点钟的时候到达机场了。Je dois être à 7 heures à l'aéroport. Et toi, tu pars aussi, Solène? Et toi， 那你呢 ？Tu pars aussi。par 也是 partir 这个动词对应的 do 的动词变位，也就是你也离开吗？你也出发吗 ？aussi 是也的意思哈。Solène 这个人名了。Et toi, tu pars aussi, Solène? Non, je ne peux pas. Je n'ai pas de vacances. No 就是不 ，je ne peux pas 我不能够。这个 peux 呢是 pouvoir 这个情态动词的对应的 re 的动词变位之前我们的视频我们也讲解过了。je ne peux pas 这边是否定哈 ，ne pas 中间放这个动词哈。那就是我不能够，为什么呢 ？Je n'ai pas de vacances 这边也用了否定 ，je n'ai pas 我没有哈。de vacances 是我没有假期了，这边是否定哈，这个 de vacances 在否定句当中要变成连贯词的哦。je n'ai pas de vacances 我没有假期。Et tu reviens quand？tu 这边指代的是多玛，因为多玛他要出发去这个南非了嘛。他说 tu reviens 动词原形呢是 revenir 表示再回来的意思quand 是什么时候？就是你什么时候再回来呀？你什么时候回来呀的意思。Et tu reviens quand？dans 10 jours。dans 这个介词后面加一段时长，表示在什么什么什么之后。这边是表示10天之后我就回来了。dans 10 jours。Ah bon, ce n'est pas très long。Ah bon 这边是语气词，表示惊讶的意思就好像不是很久哦。Ce n'est pas très long，ce n'est pas 也是否定，不是 très long 的意思就是长的意思，也就是说他去南非的时间并不是很长，他以为可能出发去工作的话，可能时长会长一点，但事实上只是10天而已。Ah bon, ce n'est pas très long。Non, en tout cas, merci beaucoup pour cette soirée。Non 就是不就是不是很长的意思。En tout cas。干呢是情况，就是无论如何的意思。En tout cas，
Merci beaucoup 啊，非常感谢 pour cette soirée，很感谢就是这个聚会为我们做的所有一切了。Merci beaucoup pour cette soirée。收敛了就说了，La prochaine fois vous venez chez nous, promis。La prochaine fois 就是下次的意思，fois 呢是次数哈，它是一个阴性的名词，那下一次要用 prochaine 阴性形式哦。La prochaine fois vous venez chez nous。vous 是你们 venez 这个动词的动词原形是 venir 哈，表示来的意思。这边对应的 vous 的动词变位了 vous venez 你们来 chez nous 是我们家哈 promis 就是保证的意思，就是你们保证下次要来我们家哦。tu remercies aussi Cédric de notre part。tu 你 remercie 动词原形是 remercier 表示感谢的意思哈。那感谢某人呢是 remercier quelqu'un。那这边呢对应的 do 的动词变位 remercie，tu remercie 你感谢 aussi 是也哈。Cédric 是一个人名了。de notre part，part 是部分的意思 ，notre part 是我们的部分，也就是你帮我们感谢这个 Cédric 哦。Tu remercies aussi Cédric de notre part。D'accord，好的，同意，也就是他会跟这个 Cédric 帮他们说谢谢的。Rentrez bien et bon voyage。rentrez 这边是动词原形是 rentrez 哈，它是一个命令式哈，这边就表示祝愿他们了。这边是 vous 省掉主语 vous 哈，命令式 vous rentrez bien，就是祝你们回去顺利了，就回家顺利了，好好的回家的意思啦。A bon voyage， 因为这个多玛呢要去旅行，就是去这个南非工作，所以就跟他说 bon voyage，bon voyage 就祝你们旅途愉快的意思啦。接下来我们一起学习今天的语法。今天我们主要学习两个动词，一个是 venir， 一个是 partir， 这两个动词的动词变位还有它的运用哈。venir 表示来的意思，那它动词变位呢是属于不规则的动词变位，但是规律当中呢有一点点规律哈。我是怎么记这个动词的动词变位呢？是单数主语 je tu il elle， 还有 il elle 男的他们女的他们一起记，然后 nous vous 呢就自己记。那 je viens 是 v-e-n-s， 跟这个动词原形真的差别很大哈。那 je 是 viens 是跟这个 tu viens 是一样的 v-e-n-s。那 il elle on 的时候呢，就是单数主语第三人称的时候呢，要把这个 s 改成 they 就可以了。这个三个发音是一样哦 ，je viens tu viens。il elle vient on vient。il elle 男的他们女的他们复数哈，这个动词变位呢是 v-e-n， 然后再双写 n， 然后再加上 en day 注意一下这个 en day 是不发音的。那这个动词变位之后怎么发音呢 ？il vienne elle vienne。所以要注意一下这个男的他女的他单数和复数动词变位之后的发音不一样哦。单数是 il vient elle vient， 复数 il vienne。elle vienne， 那这个 venir 动词变位呢，它的这个规则跟这个 revenir 回来再回来，它的动词变位规则是一样，大家就放在一起记哈。第二个动词呢是 partir， 有出发、离开、启程、动身去哪里哈，这个 partir 它也是属于不规则的动词变位。那我也是单数主语自己记哈，复数主语自己记。je tu il elle 呢，它是在这个动词本身基础上把这个d-e-r 就是词末的这个三个字母去掉之后，分别加上的是 je 加 s， 就变成 je pars。do 也要加上 s，tu pars。il elle on 呢是加上 d， 就是 il part，elle part。这三个发音是一样的。那接下来是复数主语呢，它是把在这个动词原形基础上呢，把 e-r 去掉之后呢，分别加上的是 o-n-s， 就变成 nous partons。vous 呢加上的是 ez，vous partez。il elle 呢是加上的是 en d， 但是 en d 不发音 il part，elle part。所以注意一下这个男的他、女的他和男的他们、女的他们这个动词变位之后这发音不一样。那就是单数的男的他、女的他是 il part，elle part。那复数呢是 il part，elle part。注意一下这个发音的不同哈。那这两个动词呢，主要运用在 proposition de lieu。proposition 是建议、提议的 lieu 是地方了le lieu où on est 就是表达我们这个地方是在哪里哈，我们处在什么地方。la destination就是这个目的地了 ，destination 是目的地哈。我们通常用这个介词进行搭配哈。比如说
Aujourd'hui, je suis à Paris et demain, je pars à Londres. Aujourd'hui, 今天啊，je suis à Paris 哦，我是在巴黎哦。je suis 我是哈啊是介词表示在了，Paris 那是城市哈啊，用介词啊了，我在这个巴黎哈。对，哎，对吗？明天呢？Je pars à Londres。我明天出发前往这个哪里啊？Londres 是这个伦敦哈。那 pars 呢，就是我们刚刚学的这个动词 partir 对应的 je 的动词变位了，后面用啊这个介词表示前往某个地方，出发起身动身去某个地方哦。这边是前往出发去这个伦敦哈。Aujourd'hui je suis à Paris et demain je pars à Londres。再看下一个例子，Nous partons 5 jours à la montagne。Nous partons 就是我们出发离开5 jours 5天呢，去哪里呢？À la montagne。那这边我们说也是加这个就是表示前往哪里嘛？这边是前往这个山里面了，montagne。那这个 montagne 是阴性的拉，所以遇到拉是不可以说和的哦。就是我们出发前往这个山里面5天时间，我们要在那边待5天。Nous partons 5 jours à la montagne. Ils viennent à la maison pour les vacances. Ils viennent 他们来哪里呢？à la maison 来家里面了。那遇到拉也不能说和哈。Ils viennent à la maison. maison 是家里面。为了什么？pour 是一个介词，表示目的。les vacances 就是来度假了。les vacances. Ils viennent à la maison pour les vacances. Elle part à l'étranger. Elle 他男的他女的他哈，part 呢是对应的 partir 和这个第三人称动词的动词变位了，也用介词哈。l'étranger étranger 的意思呢是国外的意思，本来是了遇到元音开头，把省掉了。l'étranger。Elle part à l'étranger 她前往国外了，她出发去国外了。Tu viens au cinéma avec moi ce soir?Tu viens 你来哈 viens 是对应 venir 哈，对应的 do 的动词变位了。au cinéma 我们本来是搭配这个这个介词的，但是呢遇到这个 cinéma 是阳性是了遇到了呢变成 o 哦。Tu viens au cinéma 你来这个电影院 avec moi 是和我 ce soir 是今天晚上，你今天晚上和我去电影看电影吗的意思，就是跟我一起去电影院吗的意思。Tu viens au cinéma avec moi ce soir?Vous partez au sport d'hiver cette année? Vous 你们或者你哈 partez 也是出发离开。那本来是用这个介词搭配的，后面 sport 是复数的，那遇到 le 变成 o 这个复数的与 x 哦。d'hiver 表示冬天冬季的意思，那的遇到这个 hiver 始开头，把省掉了 d'hiver 就是冬季的运动了。Vous partez au sport d'hiver 你们出发前往这个冬季运动。cette année 就是今年嘛，也就是说今年你们要出发前往这个参加这个冬季的这个运动吗？ Vous partez au sport d'hiver cette année。接下来我要讲解注意的部分哈。Pour les pays, les continents et les régions féminines terminées par eux, on utilise la préposition en 就是国名，还有这个州名，还有这个阴性的这个区域名哈。terminé par eux 就是它是以 a 结尾的。On utilise 我们运用 la préposition 我们用这个介词哈 préposition 的表示介词 en 哈。比如说 il habite en France 他住在法国，你看 France 是以 a 结尾，而且它是阴性的这个国名哈。il habite en France 或者是 il va en France 他前往他去这个法国。il habite en Europe 他住在欧洲哈。Europe 是州名它以 a 结尾的哦。il habite en Europe 或者是 il va en Europe他前往他去这个欧洲都要用 en 这个介词，要注意一下。接下来我要讲解几个动词 prendre partir aller 跟不同的介词搭配的时候表达的意思不一样，这个一定是要注意的。Je prends l'avion à Moscou。 Je prends l'avion 就是我乘坐飞机加这个介词Moscow 是城市名莫斯科，也就是我在这个莫斯科乘坐飞机，相当于 je pars de Moscow。je pars 是我出发离开的，这个介词是从嘛 ，Moscow 是这个莫斯科，也就是我从莫斯科离开，所以我是坐飞机我在这个莫斯科坐飞机嘛，也就是我要从这个莫斯科离开了。Je pars de Moscow。partir 加这个动词这个介词的呢，就表示从什么什么地方离开。如果 partir 加这个介词表示前往的意思，前往某个目的地哦。Je prends l'avion pour Moscou。
Je prends l'avion，我乘坐飞机。pour 这个介词表示为了，就是前往某个目的地。pour 后面加一个地点名词，表示为了前往嘛。Moscow 是莫斯科，那 je prends l'avion pour Moscow 相当于 je vais à Moscow， 我前往，我去这个莫斯科。所以要注意一下就是在我们法语里面用不同的介词搭配动词的时候，这个表达的意思是完全不一样的。接下来是布置作业的时间，今天留2道题作业给大家。第一道题是用动词 partir 和 repartir venir 和 venir 这个4个动词的动词变位是直陈式现在时动词变位进行填空。第二道题呢是选择正确的这个动词啦。那这边呢有可能是1个正确答案，也有可能是2个正确答案这边写着 plusieurs possibilités， 有好几种可能性好了，大家有时间的话，可以在这个视频底下写一写作业。有空呢，我会帮大家修改的。有什么疑问的话，一定要留言告诉我，因为我基本录一遍就够的。有可能有些讲的不清楚的地方，一定要告诉我哦。喜欢这个视频的话，记得点赞、转发、留言、评论哦。那我们明天见了，Salut，à demain。